Von jener Seitlied is es sod verhan, und in sod Häus mit streuenem Dach. Es stehen 3 Sosnes und schweigen sich aus, 3 Schumrim auf ständiger Wach. Von jener Seitlied is Vogel verhan, Vogel bräungel mit rötlicher Brust. Es kommt dort zu fliehen jeden Winter aufs Neu und hängt wie Knosp auf dem nackten Kust. Von jener Seitlied is Stechke verhan, also schmal und scharf wie der Dienst der Schnitt. Und Emes, was et sich verblonget in Zeit, geht dort und mit Stille und Borwesse tritt. Von jener Seitlied kennen Wunder geschehen noch heint in a Tag, was ist kmarne und gro, wenn duft darein in dem Glas von der Scheube die zerfieberte Bänkschaft von a wundiger Schau. Von jener Seitlied kennt mein Mama a Häus und stehen auf der Schwell, a Weile vertracht und mit rufener Hein, wie mal, genug sich gespielt schon, du siehst nicht, es ist Nacht. De l'autre côté du poème, il y a un verger. Dans le verger, une maison de chaume et 3 pins qui s'élèvent en silence, 3 gardiens en constante surveillance. De l'autre côté du poème, il y a un oiseau blanc ambré à la poitrine rouge. Tous les hivers, il revient voler et s'accroche, tel un bourgeon dans un buisson nu. De l'autre côté du poème, il y a un sentier, comme la plus mince des incisions, et un être égaré dans le temps foule le sentier pieds nus, en silence. De l'autre côté du poème, des choses étonnantes surviennent, même pendant ce jour sombre, quand palpite sur le carreau de la fenêtre la nostalgie fiévreuse d'une heure blessante. De l'autre côté du poème, ma mère peut surgir, debout, sur le seuil, perdue dans ses pensées. La voilà qui m'appelle, comme jadis, assez joué. Ne vois-tu pas? C'est la nuit. Rachel Corn, que l'on surnommait la première poète de la Galicie, est l'auteur de 8 ouvrages de poésie et de 2 ouvrages de prose. Sa poésie, écrite d'abord en polonais et ensuite en yiddish, se caractérise par une sensualité rayonnante, un rapport organique avec la nature et, selon Elie Wiesel, un symbolisme ténébreux où l'on perçoit un motif mystique. En 1948, Corn a émigré à Montréal où elle a vécu pendant plus de 3 décennies, surtout sur le flanc nord du Mont-Royal. En faisant des recherches dans les papiers de Rachel, en déchiffrant ses lettres parfumées dans des archives à New York et en la traduisant, peu à peu, sa voix s'est entrelacée à la mienne. En rendent compte quelques extraits de mon recueil de poèmes Forêt en chambre à paraître en avril aux éditions du Norrois. Une couronne blanche ornée de motifs mystiques relie les morts aux vivants, le souffle de la terre à la ligne du ciel, ta voix à la mienne. Tu marches dans les sentiers du Mont-Royal, souffle court, tu gravis la falaise noirâtre, puis t'arrêtes au bord d'un talus d'éboulement. Choisis une roche pour oreiller. Sous tes paupières, des arbres coraux s'enflamment. Je marche dans ton sillage, découvre un reflet violent qui se dégage du crépuscule, une tapisserie de soie chatoyante aux motifs inspirés de Byzance, où l'on perçoit l'écho sublime d'une prière. Avec toi, j'apprends l'infini qui se tisse entre les nuages. Près du cimetière, les fleurs des aubépines se posent sur le sol chaud. Les sentiers prolongent la mémoire du vent. Ici naît la sensation d'une autre réalité, un abandon hypnotique au paysage. Sur le versant nord de la montagne, des chemins abrupts solidement arrimés à tes pas accueillent tes chaussures souillées de boue,
couverte de désastres. Des chardons griffent tes mollets. Soudain le jour lance des confettis. Akène plumeux, des saules indigènes, tu assistes au miracle d'une nouvelle dispersion. Il y a longtemps que ta langue indéchiffrable s'est installée dans chacun de ses plis, du sommet hanté d'une croix scintillante jusqu'au parc. Il y a longtemps que l'homme qui parcourait les continents et les océans ne t'embrasse plus. Ton désir de lui est archivé dans les ronces. Tu écoutes le rire des plantes qui se déversent sur le parc, entends le chuchotis des frênes, des chênes et des mélèzes. Ici, la folie sanguinaire ne te rattrape pas. Tu te surprends à espérer qu'un arbre majestueux enlace le corps de ta mère qui repose sans caveau dans une forêt de Pologne. Tu regardes par-dessus mon épaule, d'un geste sec, tu barricades les portes, fermes les volets. Tu songes à faire pousser des légumes et autres tubercules, amadouer l'éventail du voisin, entretenir ta pelouse, la gaver d'engrais pour qu'elle renaisse bien portante. En attendant, tu te nourris de pommes de pin et d'épluchures, tu dévores la peau des pêches. Des cercles de vent se posent sur ta chemise, dessinent en toi leur amplitude.